Korintienn, dir li, mo kontan pou twa dan laprezans de Die. Dir li persevere ziska Zezi Kris retourne. Amen. Enn ti sousi avek prozekter se swar, sa pa fer nanye. Prozekter kapav bon met li la. Amen. Le liv de Jean 14, e nou pe fer enn seri detid sur le Saint-Esprit, e la dernie fwa nou ti aret sur comment entendre, amen, du Saint-Esprit de Dieu. E nou pou kontigne azordi e nou pou ouver Labib avan. Nou pou koumans enn size, touzour. E le size ki nou pou touse, ce sera le fruit de l'Esprit. Amen. Amen. E nou pou met labaz azordi. E ekrir, met an pratik, le liv de Jean 14, 16 à 17. Text de baz. E osi, nou pou ouver le liv de Galat 5, 22. Ok. Galat 5, 22. Et aussi, on va ouvrir Hébreux 5, 14. Jean 14, 16, 17. Nou gagn li? Bon, donn zot letan pou ekrir, donn zot letan, se dan lansegnman. Pou note, nou pa pran tro vit. Enn parol ki finn depoz sur la table de mo leker ki mo anvi partaze avek zot. Jean 14, le verset 16 et 17. Le titre de cette semaine, nou pou etabli labaz, e bann semenn ki pou vini, on va parler sur le fruit de l'Esprit. Je te dis le fruit de l'Esprit. Jean 14, le verset 16 et 17. Zot gagn li? Wi. Je fais la lecture. Et moi, je prierai le Père, et vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera. On peut diriger ça vers nous ce soir? Amen. Allez, nou dir ali, un, deux, trois. Et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec moi. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais moi, je le connais, car il demeure avec moi et il sera en moi. Amen. Galates 5, 22. Galates 5, 22. Zot gagn li? Amen. Galates 5, 22. Mo fer la lecture. C'est bon? Mais le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, la joie, la paix. Nou tou dir le fruit. Le fruit. Zot remarke, mem an angle, li dir the fruit, le fruit, ok? Nou pou res lor la, bann semenn ki pe vini. Le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Amen. Ena neuf fruits de l'Esprit. Amen. On va dire Dieu merci ce soir. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, Papa, pour l'amour, pour de la paix, de la joie, de la grâce, de bonté, de fidélité, Seigneur Dieu, Papa. Mo dir twa mersi. Père, mo met tou kiksoz devan twa, Seigneur Dieu, mo kouver ce lieu. Saint-Esprit de Dieu, mo akeyir twa azordi. Tou bann lespri de lourdeur, de la distraction, mo brize, mo kase, mo ranverse. E mo priye, Seigneur Dieu, kot la to pou ranpli ce lieu de ta présence, Papa, dans le nom de Jésus-Christ. E nou tou nou dir Amen. Nou ouver osi le livre d'Hébreux, chapitre 5, le verset 14. Hébreux 5, 14. Mo ti dir nou pou lir sela. Pandan bann semenn ki pe vini, nou pou rant enn tipe profon dan laparol. Me pa bizin per. Boukou de fwa nou dir nou rant profon pa pou konpran. Non, non, non. Nou pou rant profon, nou pou al tou dousman pou tou dimoun kapav konpran. Amen. Me sa verse la, li inportan. Dir li inportan. Hébreux 5, verset 14. Mais la nourriture solide est pour les hommes faits, Amen. pour ceux dont le jugement est exercé par l'usage à discerner ce qui est bien et ce qui est mal. Mo lir le verset 12, nou desann mintnan. Ok? Regard ki li dir. Vous, en effet, qui depuis longtemps devrez être des maîtres, vous avez encore besoin que vous avez encore besoin que vous enseigne les premiers rudiments des oracles de Dieu. Vous en êtes venus à avoir besoin de lait et non d'une nourriture solide. Or, quiconque qui est au lait n'a pas d'expérience de la parole de justice, car il est un enfant. Mais la nourriture solide, toute la nourriture solide. Amen. Frère, mais qu'est-ce qu'on va faire ? Et on va rester courtement aujourd'hui. Nou pou prepar labaz pou le fruit de l'esprit. Me azordi, kelkepar, bann semenn a venir, nou pou al enn tipe pli profon. Pa gagn traka, nou pou al fasil, li pou, kouma dir, friendly user, li pou kelkepar fasil, nou pou swiv li. Ok, e mem zot trouve, mem lor prozekter, si nou koumans met li an kreol, prozekter inn zet nou zordi, sa ne fait rien, mais on va persévérer avec Bondie. Amen. Me azordi, mo ti anvi partaz enn zafer, mo ti met enn desin, me mo anvi azordi explik zot enn kiksoz. Nou tou dir fri. Nou pou etabli laba. Swiv mwa e nou kone kote nou. Pou mo gagn enn fri, tou seki koumanse, koumans avek enn lagrenn. Ok? Lagrenn la devlop enn rasinn. Nou tou dir rasinn. Kan li devlop sa rasinn la, li pouse, mo gagn tron. Ok? Mo fer enn imaz, kikenn kapav fer enn imaz, li met enn pie devan li la. Fer mwa dir sa enn pie. Ok? Mo servi enn lot elaborasion. Zot trouve la, kouma dir enn pie. Right? Amen. Kan nou zet sa lagrenn la dan later, li pouse, li gagn tron. Zot dakor avek mwa? Wi. Dan tron la, li koumans vinn gran. Tron vinn gran. Lerla sa tron la, li koumans zerme, li koumans prodwir bann brans. Tou dir brans. Brans. Dan sa brans la, li prodwir bann fri. Ay la. Amen. Dieu plas li la, amen. Li prodwir bann fri. Dan ki li sorti dan? Dan brans. Mintnan, tann mwa bien. Pou mo kapav tir sa fri la, mo donn sa enn dimoun kado, ki mo apel enn gift, fode ki mo ena fri avan. Zot konpran mwa? Zot pou gagn enn ti moman kot mo pe rod ale. Boukou de fwa nou rod, Seigneur, donne-moi le don de la prophétie, Seigneur, donne-moi sa don la, donne-moi sa don la. Nou pou gagn le don, fode, premierman, mo prodwir le fri. Zot pe gagn mwa la? Mintnan nou pou elabore bout an bout, pou nou kapav prodwir fri, ena bann letap, nou touzour bann letap. Sa bann letap la pou ed nou, pou nou kapav konpran ke pou nou prodwir fri, nou pa kapav ale prodwir fri koumsa mem. Amen. Mintnan, avan ki mo al de lavan, nou pou lir ansam. Ekout mwa, prozekter inn zet nou, me mintnan, mo pou kelkepar dir zot, nou lir ansam. Ale, ouver zot Labib. Le livre de Jean. Jean 15. Jean 15. Jean 15, verset 8. Mo pran li zordi, si mo ti kapav lev li, met li lao, zot kapav konpran. Non, c'est désolé. Ok, Jean 15, verset 8. Zot gagn li? Wi. Ki mo pe fer zordi la, nou pou met baz pou semenn prosenn. Wi. Ok? Boukou de fwa nou pa konpran. Ena de fwa nou dir, ena bann fri, be kifer, be kifer mo pa gagn, mo trouv mo kamarad gagn bann fri. Mo trouv li ena sa neuf dons du Saint-Esprit, pa les neuf dons du Saint-Esprit dan so lavi. Mo trouv li ki ena le neuf fruits de l'Esprit dan so lavi. Lamour, la benignité, la patience, la tempérance. Frer, mo pa gagn li. Nou pou al gete. Zot anvi gagn le fri? Amen. Amen. Dir le fri inportan. Frer, me kifer li inportan? Mais on va lire. Le livre de Jean, chapitre 15. 15 et le verset 8. Jean 15, 8. Ok. On y va? Zot gagn li? Ok. Let's go. Si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et ce que vous serez mes disciples. Nou tou dir fri. Fri. Mo pa kapav enn disip de Jésus-Christ san fri. Amen. C'est bon. Nou pou rantre la, nou rant bout bout la. On peut pas être un disciple de Jésus-Christ sans fruit. Dir mo bizin fri. Mintnan, nou al gete aster. Nou al gete. Matthieu 7, verset 17. Ouver, ouver, lir li devan zot. Mem si nou bizin pous sa letid la pou semenn, pou lane prosenn, tou va bien. Met li devan zot, nou pou al dousman. Tou dousman. E tou dimoun nou pou lir ansam. Amen. Frer, je sais pas lire, pa grav, pa grav. Nou pou lir li pou, e nou pou ansegne, nou pou montre, nou pou kas li pou zot kapav konpran. Nou tou dir fri. Nou tou dir fri. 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 Get to kamarad, dir li koumsa. Seki dan rasinn la, sa ki pou prodwir sa fri la. Zot konpran mwa la, mo retir. Zot pa pou konpran aster la. Nou kone kot nou pe ale la. Seki dan rasinn la, se li ki pou prodwir sa fri la. Wi. Si rasinn la pa bon, fri la pa pou bon. Se bon? Ale, on y va. Me, get Labib ki dir, danzerezman. Labib nou dir danzerezman. Matie 7 et le verset 17, 7, 17. Li dir, « Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Cueille-t-on des raisins sur des épines ou des figues sur des charbons ? » Charbon, non, chardon. Le verset 17. « Tout bon arbre porte de bons fruits, mais le mauvais arbre porte de mauvais fruits. Un bon arbre ne peut porter de mauvais fruits, ni un mauvais arbre porter de bons fruits. Tout arbre qui ne porte pas de bons fruits est coupé, jeté au feu. C'est donc à leurs fruits que vous les reconnaîtrez. » Amen. My heavens. Kan ou get enn dimoun, mo kapav partaz enn zafer avek zot. Kan enn kikenn pe vinn anver zot, get li par so fri. Nou tou dir fri. Wi. Maintenant, on va rentrer dans le procès, kouma nou kapav gagn bann bon fri. Amen. Dir ena kat prose. Nou ale dousman, dousman, ekrir e nou pou konpran. Premie kiksoz, se ke ena enn parabol ke Zezi Kri ansegne. E set parabol, se telman profon ki ena defwa nou, nou pa port atansion a sela. Le parabol de semeur. Li dir koumsa, le semeur, linn sorti pou seme, kan linn al seme, linn sorti, linn ale, linn pran lagrin, linn zete, enn tom lor sime, zwazo inn vini, inn anlev li, enn parti linn tom lor ros, enn parti linn tom dan enn later ki ena bann zepinn, bann zafer enn kote, enn moman, bann la finn pran lagrin, finn zet lor bon later, finn port 100, 60 e 30. Zot konn le parabol. Amen. Nou etidie sa parabol la. Premie kiksoz, se ke li inportan, dir li inportan la, hein. Pa rate, pa disturb, pa nanye la, hein. Premie kiksoz, se ke lagrin reprezant laparol. Laparol. Amen. Linn ekrir kler, nou pa pou kontredir sa. Linn ekrir, lagrin reprezant laparol. Laparol pe et zete. Zot la mem? Tann mwa bien, sa pou diferansie, pardonn mwa, mo pou fran, li pou sakwi brans, me selman sa zot bizin kone. Pa savedir kan ou 30 an ou konn Zezi Kri ki ou enn vre kretien. Labib kler, les derniers seront les premiers. Li pou dir, li pou arive. Mo respe bann ansien, tou dimoun kone nou respe bann ansien. Zot dakor, e zot pa pou kapav tir lay ki nou pa respe bann ansien, nou kontan zot, nou may zot, nou gard zot. Me selman mo pa pe pran sa pou bles bann ansien, me mo pe pran sa an zeneral pou ouver zot lizie. Amen. Se pa tan servis avek Bondie ki inportan, me lakalite ki lagrin la inn depoze dan to lavi, sa ki inportan. Amen. I get to it. Mintnan, li pran lagrin, li zete. Lagrin, se laparol. Later, se mo leker. Amen. Zot la mem? Amen. Tou koumans ek enn lagrin, ek enn later. Frer, me kifer li, li kapav, omilie d'enn moman, frer, li trankil, li pe riye, li pe zer so sitiasion. Frer, li ena lapasians, li ena lamour. Tousala nou anvi ena, me san ki nou retourn a labaz. Nou pa gard sa ti bafoul la ti zordi. E bann la finn dekole, bann zoli ti pie. Mersi Sintespri. Dieu béni. Amen. Mintnan, on commence au commencement en bas. Nou tou dir rasinn. Rasinn. Rasinn, kan li koumanse, se le devlopman de la parol dan enn leker enn dimoun, se sa ki rasinn. Zot konpran mwa? Nou tou dir devlopman. Mo pran enn exanp. Nou pres enn mesaz, mo pran enn exanp, dan lamour. Pres dan lamour, dan linite, kontan nou les uns des autres. Me sa, sa depoz dan nou leker, kouma nou sorti la, nou kritik nou kamarad. Mo pran enn exanp, hein. Kot lagrin la inn ale? Koz ar mwa. Ale, mo sanz size la. Nou pres sur la guérison. Fini pres sur la guérison, inpoz lame, devlop lafwa. Kouma sorti? Ayo, mo santi mo lerin ankor pe fer mal. Kot semans la inn ale? Dir, pa per? Dan vid. Se ke le problem pou nou prodwir fri e pou ena bann don, lasours se koumansman kot lagrenn desann dan to leker. Amen, amen. Nou koumans par zis sa la. Nou pou tay bann brans, nou pou monte. Zot pe swiv mwa? Amen. Zot pe kapav konpran mwa? Mo pa pe al tro vit. Swa mo abstre, mo pe tap de trwa plas, zot pa pe konpran, zot pe konpran le mo ki mo pe rod dir la. Amen. Mintnan, kan lagrenn la inn desann dan later, mintnan mo absorb sa lagrenn la, mo pran lexanp enn dimoun, li tann laparol ke Zezi Kris kapav geri li, li resevwar sa parol la dan so leker, parol la vini koumans fer rasinn. Lerla kan parol la koumans fer rasinn, li nepli pou res rasinn, li koumans bourzoне, li sorti. Nou ena bann agrikilter omilie de nou, zot pou dakor seki mo pe dir. Kan li koumans devlope, li koumans sorti, li koumans prodwir mintnan so tron. Nou tou dir tron. Ki prodwir le tron. Tron, se enn zafer ki tini pie la. Amen. Ena enn verse de la parole de Dieu. Enn verse de la parole de Dieu. Le livre de Jean 15. Jean chapitre 15, li dir, « Je suis la vigne, vous êtes les branches. » Zot pa pou reste tan ki zot pa konekte avek mwa. Amen. Zot la mem? Seki montre, tann mwa bien, swiv, pa rat sa bout la, zot pou konpran boukou kiksoz. Seki pe arive, laparol, li kre kiksoz, li kre pie la. Pie la monte, e pie la, se Die limem la. Parski get le parabol du vigneron, li dir koumsa, si to brans pa pou tini, si to pa res konekte avek mwa. Zot pe konpran mwa? Savedir ke laparol pou prodwir enn kiksoz. Li pou prodwir enn tron dan mo lavi. Lor sa tron la, mintnan, tou kiksoz pou devlope la. Zot pre? Selman tou kiksoz ki pou lor sa tron la, li bizin konekte avek tron la. Nou tou dir konekte. Konekte. Le livre de Jean, chapitre 5, 15. Ok? Pa gagn per, mo kone kot nou pe ale la. Mintnan, tann mwa bien. Bien tigit pie, mo kapav dir, me bann pie, zot pa prodwir, bien pe, me bien, tou bann pie, mo koze an kreol, zot prodwir fri, fode ena brans ki sorti. Nou tou dir brans. Brans. Se bon? Get with me. Pa rate la. Kan li prodwir sa brans la, brans, se enn extension du tronc. Amen. Pie, tron la pa prodwir, li pa prodwir fri, li. Brans, se enn extension kot li prodwir enn fri. Nou tou dir extension. Extension. Zot pre? Amen. Nou tou dir extension, dir extension trwa fwa. Extension. Remark enn kiksoz. Kan to fer bann extension dan to lavi, lerla Bondie ki azir. Me frer, ki to pe rod dir la, extension? Oh my heavens. Frer, be nou met enn reynion ankor dan lasemenn, enn reynion de priyer, enn extension, Amen. Enn anplis sa. Tou kiksoz ki to azoute anplis, extension de to lavi, li vinn enn benediksion, e sa extension la ki pou prodwir sa fri la. Mo kapav dir enn zafer? Tou bann kikenn ki pe travay apre reynion al lor terin, al ede, se enn extension ki ou pe fer. Lextension pou prodwir sa ki pou prodwir fri. Zot la mem? Wi. Mo kapav dir zot enn kiksoz ankor. Mo kapav pran plizier lexanp de lextension. Mo fran, mo kapav fran. Amen. Depas ler worship enn tigit. Ena kapav agase. Zot pe bliye ki dan sa lextension la, pou ena fri. Amen. Aleluya. Zot pe konpran mwa? Amen. Mwa, mo deza trouve, mo partaz li koumsa, sa pou ed zot enn tigit. Mo deza trouve ke ena bann kikenn ki zot telman santre ki sa koumsa, sa koumsa, zot pa donn le feu du Saint-Esprit agir au milieu. Legliz la vinn enn legliz monotonn. Tel ler nou koumanse 9 er, 9 er 5, 9 er 5 pou fer sa, 9 er 10 pou fer sa, 9 er 30 pou fer sa, ba, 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 11 er, tou dimoun, on y va. Tout le monde. Ena pe pran Lasenn, ena pe pas Lasenn la. Extension. Nou tou dir extension. Extension. Lextension de pran enn letan, ferm to lizie, pran lepin, reflesi, gard twa. Pran enn extension. Amen. Tou kiksoz ki to fer an extension, enn plis ki to fer, ena kiksoz ki pase. Amen. Zot la mem? Mo pran de trwa lexanp, mo deza trouv sa, mo deza trouv bann zenn ale, al netway legliz, pandan minister, fini lave tou, fini netwaye, kelke semenn apre, Die ouver enn laport, zot rant dan enn lot dimansion di minister. Amen, amen. Extansion. Tou kiksoz ki to fer an extansion, li pou fer plis. Amen. Amen. Tou dimoun kapav res lakaz get enn fim. Me ena enn dimoun kapav pa res lakaz, li al lopital. Li al fer enn extansion de so leta. Amen. Amen. Zot pe gagn mwa? Amen. Le message, c'est simple. Nou aret res dan enn zone de confort. Amen. Le zone de confort pa pou prodwir enn frwi. Mo parl enn kiksoz. Nou tou ki la, nou tou nou ena boukou kiksoz a fer. Nou ena sa, nou ena sa, nou ena sa, nou ena sa, nou ena sa. Me enn kiksoz, enn zour to pe marse lor sime, nou tou nou ena enn anplwa de tan sarze. Nou tou dimoun. Personn pa andeor ladan. Me kan nou pe marse, mo pe ale lor sime, mo trouv enn kikenn ki pe demann manze, li mizer, vremem li mizer. Tou dimoun inn abandonn li. Ou fer enn letan, ou fer enn extansion de ou letan. Ou arete ki ou pe rat ou bis, me ou detourne, ou tir enn dipin dan ou sak, ou donn li, donn li manze. Enn extansion. Amen. Amen, amen. Hey! Konbien dimoun leve gramatin? Mo pran lexanp. Segner, mo priye twa pou mo fami, mo priye twa, Segner, protez mo zanfan, ma fam. Mo priye twa, Segner, pou sa, mo priye twa, Segner, mo priye twa pou sela. Li bon. Kan nou fer enn ti extansion, Segner, mo priye twa pou Lil Moris. Amen. Segner, mo priye twa pou legliz, lavansman, le progre, azout bann zam. Amen. Amen. Oh. San ki personn dir twa, to kone, set semenn mo'nn deside. Vandredi tanto, kouma mo sort reynion, mo manze. Les mo priye enn tigit pou legliz, 11 er laminwi. Amen. Extansion. Zot trankil la zordi? Wi. Pena okenn rasinn ki pou prodwir enn frwi. Hein? Frer, mo pe koz manti, frer, karot, frer, pomdeter, frer. Me fode sa tron la grandi avan. Amen, amen. Zot la mem? Amen. Fode li grandi lao, lerla li pou prodwir. Bann exsepsion. Me nou pa pou res lor la zordi. Mo pa pe koz lor pomdeter, karot la. Mo pe koz lor enn kiksoz ki inportan. Amen. Tout extansion. Mintnan, sa extansion la pou prodwir, li pou prodwir enn frwi. Tou koumans par rasinn, nou tou dir rasinn. Mo refer enn recap. Ale, nou tou dir rasinn, mo termine. 5 minit. Rasinn, nou tou dir tron. Nou tou dir brans. E nou tou dir frwi. Frwi. Zot dakor avek mwa? Zot sir seki zot pe dir la? Amen. Tou dimoun bizin trouv enn pie devan li? Zot sir? Mintnan, mo terminn lor enn kiksoz. Frer, mo pe anvi gagn le fruit de Lespri. Mintnan, nou retourne, nou explike, nou termine. To anvi gagn le fruit de Lespri, le fruit, enn sel frwi. Mintnan, pou semenn prosenn, nou pou kas li bout bout, nou pou al get sakenn. Me enn frwi, enn frwi de Lespri, li, kelkepar, me frer, me ki ou pe rod dir? Sakenn zot pa separe de zot. Ou pa kapav ena lamour, ou pena lapasians. Le Sintespri, kan li pou donn zot le fruit de Lespri, li anglob tou ladan. Amen. E kan ou priye, pa dir, "Segner, donn mwa lapasians." Non, "Segner, donn mwa le fruit de Lespri. Amen. Ranpli mwa de sa. Donn mwa lapasians, lamour, labenignite, labienveyans. Segner, donn mwa sa bann kiksoz la." Mintnan, on arrête e nou fer enn recap pou semenn prosenn. Nou pou rant ladan. Premie kiksoz ki inportan, se rasinn. Rasinn. Se bon la? Zot sir? Rasinn. Rasinn, kouma mo gagn rasinn? Lagrin. Mo gete, sipa zot aprann la. Lagrin. Lagrin. Lagrin, se? Laparol. Laparol. Ok? Mo pou dir zot, dan bann vandredi, nou mean business. Anfin, dan tou reynion, nou mean business. Ok, pa zis dan vandredi, dan tou reynion. Me sa, vandredi la, mo fatig zot enn tigit. Pozitivman. Amen. Amen. Mo trouv kikenn pe fini gete vini vandredi, non? Non, mo pa dir. Vini, dir bizin vini. Bizin vini. Amen. Now, nou tou dir lagrin. Lagrin, se laparol. Laparol. Mintnan, apartir azordi, tou dimoun ki dan sa lasal la e ki pe tann nou, kan koumadir pou koumans reoriant nou ver laparol, mo le zot donn tou latansion ki son neseser. Koumadir ou lavi depann lor la. Amen. You are getting me? Amen. Kan pou dir laparol, atantif, ekoute, konpran, ekrir. Mo anvi partaz enn zafer avek zot, si aster la ou al lakaz, tou mesaz ki mo ti zenn ankor ena dan bibliotek. E ena boukou lapousier selman lor la, li la. Amen, amen. E mo anvi ankouraz zot, mo pa pe obliz zot. Me plis zot pou donn lintere ek laparol pou ekrir, pou pran, pou grandi, sa pou ed zot parski sa lagrin la pou prodwir enn rasinn. Amen. Nou tou dir rasinn. Mintnan, leker ki inportan. Akwa sertin, mo vinn legliz akoz frer vinn dir mwa vini. Kan parol la pou rantre, ba, li pa pou sorti. Me tandi kan mo vinn legliz, Segner, mo enn peser. Pena personn ki kapav dir li pa peser. Segner, mo fayir, mo feb, me mo bizin twa. Segner, mo vinn dan to prezans, mo le resevwar kiksoz pou fer mwa grandi. Segner, mo le mo lavi transforme. Mo le ki an 2024, 25, mo le ki an 2000, ki mo ti ete 2020, mo lavi transforme konpletman. Apre sa, mo pran mo lavi kretien o serye. Amen. Lerla kan mo pe koumans fer koumsa, li pou prodwir enn tron. E tron la pou defons later. Nou tou dir defons later. Zot la mem? Se Die, so parol ki pou fer sa. Li pou konekte sa brans la, e sa brans la, li pou enn extansion. Nou tou dir extansion? Sa extansion la, mo ankouraz tou dimoun, nou fer enn ti zefor. Amen. Enn ti plis. Mo pran enn lexanp, ki kone se dimans, nou pou loue, pou adore, nou ariv 2 er lapremidi. Mo pran enn lexanp, mem sel personn ki panse dimans pa pou vini. Non, mo pe pran enn lexanp. Ki kone? Zot kone nou profetize, mwa mo pe anvi ki enn zour, nou loue, adore, baw, tou dimoun anba. Nou fer letour dan lesiel, nou retourne. Kan nou retourne, selman pou 5 er, 6 er tanto. Amen. Nou tou dir extansion. Ena enn fri ladan. Tou extansion, li pou port so fri. Tou extansion bizin port so fri parski li konekte avek le tron. Zot la mem? Extansion. Epi, nou gagn le fri. Kan gagn fri la, lerla frer Ervin pou vini, pou kas fri la. Mwa, mo manze, non. Mo kas fri la, nou tou dir fri. Lerla fri la, tann mwa bien, li pou vinn dan bann semenn avenir, fri la, mo pran li, mo al ofer dimoun kado. Amen. And it comes the gifts of the Spirit. Amen. Les dons du Saint-Esprit. Amen. Fri la bizin prodwir selman. Boukou de fwa, frer, mo deza trouv enn dimoun, li nek nerve, nerve. Li rant dan legliz, bann pran so plas. Ya! Li rantre, bann kas li. Ya! Tou zafer, ya! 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 To pou rekonet larb par so? Wi, li sinp. E pou mwa, frer Ervin pa dir li mwa fer enn travay, non. Si mo gagn pa vwar mo figir. Zot pe konpran kouma sa se devlop? Nou tou dir fri. E mo terminn sur sela. Eski ou krwar, si nou lom, nou pa pe kapav fer enn kikenn koumsa konfians, eski le Saint-Esprit pou donn li enn don? Parski il y a pas de fruit. Reponn lakestion. Et le désir de nos leker, c'est que nou trouv an mouvman dan set legliz. Amen. Le mouvman de bann don de Lespri. Amen, amen. An permanans. Amen. Kan nou pran Sin Eli, pran li, met zenou anba, done. Pa mwa ki donn sa. Le Saint-Esprit, li, li distribie sa dan so manier ki ena pou distribie. Lerla, apartir de la, nou le trouv legliz vinn tou fe, tou flam, avek tou sa bann don la, an permanans. Amen. Me, premie problem, se kwa? Mo termine. Rasinn, tron, lextansion. Nou met sa trwa kiksoz an plas. Fri la pou vinn par li. Amen. Se bon? Zot konpran? Si pa konpran, dir mwa. Konpran? Amen. Mo dir Die mersi. Zot anvi reste? Amen. Nou fer sesion semenn prosenn la, zot. Nou bate mem la, ale. Sir? Amen. Ale, ouver zot Labib. Ale, nou se met debout. Thank you, Jesus.